Sunday Vlogs ni one ni siya guys. Kaning sunuon ta ni teacher. Ang gidang-blank ni teacher. Ang sunod na ni sa to guys kanang tray. Sakto na! Sunod sa tray, 4. Sakto guys na! One sa 5, 6. Sakto guys na! Sakto guys na! Sakto na! Madayon man jud na. Sakto na! Sakto guys na! 11. Anak. 11. Oh. Ay, ang sunod ani sa 11, 12. Ayaw ko ninyo ha? Ug sayok ba ne? Sakto na! Pagtan tiga kiri sa rumah. Pagtan tiga kiri sa rumah. Manang to. Sama ni sa iwa ni mama. Mureksyon. Samang taon na yung one jud ni mama, oy. Sige na. Okay, 4. Five. Sakto na!
Katol, katol. Hinumduma, gyud, hinumduma. Unsay sunod? Ipha siya aron ka kahinumdom. Ipha gikan sa number 1. Aron hinumdom oh. 0, 1, Oh. 2, 3, 4, 5, 6, Oh. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Sayop imong inahan kay gikuan man niya anten, giduha man niya anten. 18! Sayop imong inahan man na 18! kay Okay, Ah, 18. Ay, di ba? 17. Okay. 17. 18 pag ihap na. Oh, pag ihap nimo kay double 10 man na, sayop man imong inahan na pagsuwat. Asa man, double-tin ako. Nara, Haman. unsa man imong pagsuwat, double man 10. Sakto ang bata pagtubag. Ay mong inahan. Sorry, sorry. Ten. 17 sunod din tay. Si. 17 na. 7. Awad na ni. Alam mo, 17 na ini. Ang kini 17 na. Ayaw na lang. Oh, 16 day na. Sus, sige, sige. Sorry, napana na pa 6. Ito din 17. Sige. Sorry. 6. Ano sa dito pagkaswata di ay? Tudloanan ka. Ika na po diha sunod ha. Si Imon pong inahan sunod diha kay di madini ka mag numero. Muna nabanggaan og numero, madini ka hibaw og numero. Sige. Ne, pag ihap na ako. Oh, Masaya ko. Otro ang ihap. Sakto na na. Otro ang ihap. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Sige. Okay. Sayop, mama. Nabanggaan. Siguro nignan ko. 17. Ay po alihi diha. Gariha naman na nimo. Sumawi. Oh, 17. Sakto, guys, na! Ang sunod. Ang sunod na, ayaw alihi lagi. O kung sa imong suwaton, ayaw alihi. Sige. O, sunod, sunod. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Oh. Isuwat. Ay, lagi alihi lagi. Ingon mo kasi mo ayaw alihi. Okay. To guys, na! Isog naman ni Diri. Katol lang oh, katol oh. Sige. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Dito ko. 1, 2, 3. Oh, tarong ha. Tarong lagi hap. 0, Oh. 1, 2, 3, Itudlo, yun. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Balik, balik. Balik. Kung masayap, balik. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay. Sabaw na ko unsay. Sakto na! Zero, one, two, three, four, five, six, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21 sa niron.
21 na sad, guys. 21 naman ay. Ano? 16. Napiling man ka. Unsay sunod na? Isuwat? Gusto na sa to? Oy, katol gyud. Daghana siguro ning koto eh. Katol lagi. Magawas gyud ang koto. Sige na. To? Sige. Kung sa imong nasuna-una nimo, sakto. Buhat ha. Sige. Sakto no! Oh. Sige, sunod. Dito. Libuga eh. Oy, ipha. Ipha. Ipha lagi. Katokong iyo si Muha. Ay, lagi pag-alig, mag-ihap ka. Pusga. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 Oh, naaraw man na yun, ha? Sakto man ka! Oh. 22! 22. Gamay na lang. Ma-perfect na. O saan lang kuha? 22. 22. Duha ka to. 22. Duha na lang ni katungoy. Ugnaong ka na. Oh, 22 na. Sakto na. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Oh. Aron din na diay. 23. Oh. Mao guys no! Ipagbalik. Ipagbalik mo. Bulig balik guys. Asam rong steak. Saka rong steak guys. Siguro yun sa buntod ta. Zero, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Sakto guys now. Akong pag-ihap now. Bye-bye. Patay sa siya? Ha? Wanam na. Puntahan sa nakog. Oh, pagkanta sa diha ko sa kakanta kay huma naman ang math man na huma na ang classes math pagkanta usa. Katay usa sila. Ug pang-eskwelahan? Oo, pang-eskwelahan, pang Ginoo, ana, raw na. Pang-eskwelahan lang. Oh, sige, pang-eskwelahan, sige. Sige, kanta. Violet, ako nakita. Litra Baro? ay litra nga iyangalan. Onya si letter ay ni sulti. Oh. Ako'y may tingog nga.
Ay. I